Mm. Okay, was everything set up? All right. So if you're watching this archive, or well, I think that's usually the case, then we are here to watch the newest Monster Strike news. Right now, there is a special event going on, the Niconico Chokaigi event. If you don't know what Niconico is, it's basically the Japanese version of YouTube, right? And I think eventually YouTube just swallowed them up, but I think it is still alive. Probably most of the content creators have moved on, but it's still out there. They had a little bit of a big data, well, not a data breach, but some kind of like hacking incident that really took them down for a significant amount of time. Um, but I think they're back up now. But anyways, they still have a big event. It's a nice little conference. Conference? What's the right way to put it? It's an open show, right? And so Monster Strike is always there, and we almost certainly will get some kind of big news out of it because, like I've said, we've got Golden Week coming around the corner for Japan, and Golden Week is basically they've got 3 holidays in a row in May. I think it's like the third, fourth, and fifth. Um, and so, I mean, that's always nice to get 3 holidays in a row. But if you also add that up with the weekend and the fact that in Japan, if a holiday straddles a weekend, and so if it's like it starts on a Tuesday, um, that Monday turns into a holiday as well. So it's a nice time for everybody to take a little vacation, do some other stuff, maybe actually enjoy life rather than working all the time. But also, that means an opportunity for games like Monster Strike to give you something to do over the break since everybody's going to have so much time. And, it is probably going to be a big sized collab. I think I got it from Shiro, right? Like, and he listed all the big collabs that came in May. We had like Detective Conan. Um, the most recent one was Tokyo Ghoul, which I think caught people off guard, but you do get some big names out of this. So I would be prepared for something to be announced. Now, how much gets announced here? That's a good question. Um, I would be surprised if they started right away because we are still in the midst of another collab. And what May 1st is Thursday, right? So uh, it seems like a decent time for uh, a new collab to start, right? So, um, but it's not out of the question. We have seen a little bit of overlap before, where as one is ending, the other one's starting. But as I've said in the past, it's kind of weird that it ends on the 30th rather than the second. The second seems to be the trend nowadays, right? Like when you have a collab, it spills over a few days into the next month. And it is interesting too because they are doing their oh, there we go. The live stream just started. Usually they have like when they do these kind of stuff. They have like one big mainstream, but this one they have individual ones available. Okay, I can turn off my. It's getting a little lonely here just watching the screen with just no music, so I had my game hooked up to you. But yeah, it will be interesting to see what gets announced today. It is possible we could get like a major version upgrade. Maybe we'll get to the finally version 30 and get a significant, change in something in the world of Monster Strike. Um,
Haven't seen anything like that in a while. Honestly, the updates have been pretty tame, so we'll see if that involves anything. But yeah, come on. Bum, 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 bum. What is this? Okay. Hey, hope we'll get some Chokaigi. Yeah, that's definitely, I think, in the books. It's about time we get some more Shinjushinka. The question is, are we gonna get some old school anime, or not animes, collabs, and then we get a Shinjushinka upgrade that way? That would be interesting to think about. Yeah, Robin Hood has definitely been on the sidelines for a long time, so we'll see if he can get some love finally. I'm actually not even gonna. Not sure if I'm gonna even get enough energy for my alt for the Nidora lab. I have not been paying attention to my alt. I might get shortcutted there, which kind of sucks. Embezzler, I missed Embezzler. Oh well. Did I actually finish everything with the collab? I'm not even sure. Yeah, I meant 98 for Nonoa. Yeah, after that... No, I still need to do the missions. I've actually gotten lazy to do the last missions, too.
Okay, let's see. Tempest buff? Yeah, Tempest. Finally got her on both accounts, I think, now, so that would be cool to see. Snowy Chi. Hey, how's it going? Yeah, we're just a few minutes away from news starting. I haven't watched any of the events, so if anything's running late, then, well, I guess we'll figure out soon enough. But we should be getting started in a few minutes. And I don't know. It could be just a collab, and then hey, we're done. But no, I mean, if we're gonna get a, yeah, I mean, it is a little weird that they're doing it on day one. Hey, Bing Ching, how's it going? Good to see you. Alright, we've crossed the minute mark for news, and as always, I will do my best to translate it live for you. We got the stream here as well, so we can cross-reference that. And yeah, I mean, I'm curious how much news they're gonna pack in today. I hope it's not too long, but because Sunday, plus if not wrong, yes, correct. Golden Week is right. I don't know if it's started yet or just about to start. I guess it is the weekend, so yeah. But yeah, 29th is when it should start, so yeah, 4 back-to-back national holidays that gives locals and tourists alike a reason to celebrate. Would be nice to get a nice long holiday like that. But that also does mean that it's not the best time to visit during that period, because not only are the Japanese people moving, you've got all the other tourists doing their thing too, so best not to mix the two. Alright, so we'll be patient now and until news starts. We'll just hang around here tight. Oh, there we go. The sound stopped. All right, here we go. Monster Strike News. せーの、モンストニュース。わあ、すごい。すごい、もう奥の方まで。ねえ、ありがとうございます。ありがとうござい Does ます。 that sound out of sync? Or is that just me? ストライカーズスクエア in ニコニコ超会議2025。皆さんお待ちかね、モンストニュースの時間でございます。 Seems like the audio is out of sync with the video という to こと me で though. 僕たちを知らない人もいるかもしれないし、モンスト知らない人もねいるかもしれないんですけども、はい、まあね、モンスターストライクです。名前だけでも持って帰っていただければね、いいんじゃないかなと思いますので、はい、よろしくお願いします。さあ、MC を務めますのはモンストの中の人テルーマンです。よろしくお願いします。 Teruman! さあ、 Always そして good to see はい、 him. 同じく MC を務めます。モンストの中の人リルキーです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、2人でねやっていきたいと思います。ありがとうございます。声が出てるね。声が出てるね、本当に。
朝からいるでしょこの辺の人たち。ありがとうございます本当にね。これはね配信もされているということでね、配信をご覧の皆さんもね、 that is a ちょっ full とね crowd. ね This isn't a Monster Strike event, よ remember? ろしくお願いします。 Hey, Days, welcome. さあ早速ですが Thank you for liking ニュー this. ス参りたいと思います。まずは最初のニュースはこちらをご覧ください。どうぞ。Okay, okay, sure. Not a surprise to see that. ストライクショート。Hey, for sure. はい、ということでドリームデイズ3開催決定です。 Right, always good to see these big events still going on. 皆さんめちゃめちゃ Now, 喜んでい I'd る say it's nice to actually go there in person, but it's in July, and I just cannot recommend going to Japan in the summer. いろんなことがありましたけれども、 Terrible. Like, I went in September last year, and that was way too hot as it 今日は was. ね、その So, ドリームデイズ3の概要等々をね、お話ししていこうかなと思います。さあ次お願いします。はい、ドリームデイズ3開催ということで、今 yep, 年も so this year's also in Lala Arena, Tokyo Bay. That was the first time last year. 東京ベイで開催いたします。千葉県にあり So ますね。 same place, はい、 which 開 is 催日 nice. 程は2025年7月12日土曜日。 And そ I して guess even though it 13 isn't, it says 日曜日の Tokyo 2日間 Bay, でございます。 that is in は Chiba, い、 which 今 is 年もア near リーナ形式での the 開催 prefecture となりま over. して全席指定でステージを楽しむことができます。はい、ありがとうございます。まあね、ちなみに去年行ったよって方いらっしゃいますよ。おお、たくさん。嬉しい。ほとんどじゃないかぐらい上がってますね。ありがとうございます。ありがとぜひね、うございます。今年もお時間あれば来ていただきたいと思います。配信をご覧の皆さんもチェックして Yeah, みて there's くだ some さい。 major それで lag は going on. 一部ステージご紹介してまいりましょう。 Let me try to refresh. Let me refresh the stream one time, cause はーい、こんな感じですね。さあ、おなじみのステージとなっております。まずは一つ目ですね。一番左ありますね。今年ももちろんモンソニライブございますが、 Monsoni Live, of course. We got the Grand Prix, the last one. ね、なんかね、感じですよね。 Monster Strike はい、 Orchestra, なん always ですかね、静 good. 音サイト書かれていますが、はい、気になるところでございますけれども、両日ともに全てのアーティストが出演するということでございます。はい。嬉しいですね。そうですね、まあ、去年はね日によって出るアーティストちょっと変わったりとかっていうコンテンツだったんですけども、はい、今年は両日ともに全てのアーティストが出演ということでございます。はい、なので、まあ、皆さんねこちらもお楽しみにと。はい、そして、今年最後の開催とね、お知らせさせていただきましたモンストグランプリ2025でございます。全国4都市での予選大会勝ち抜いた8チームが決勝大会で、この日に激突しますということでございますね。こちらも楽しみです。はい、続きまして今年のモンスターストライクオーケストラでございますね。今年は第2次編成の圧巻のサウンド、そして迫力満点の生演奏をお届けしてまいります。こちらもおなじみですね、もうね。楽しみです。はい、すごい生で聞くとの迫力が違うんでね。そうですよね。はい、ぜひ Yeah, こ it ち would らも be チェック nice して to みて hear くだ that さ in い。 person, さあ though. 続きましてステージもう一部紹介でございます。 Okay, only one day of はい、という Monster ことで Strike こちら news. も It お makes なじみ sense. おなじみということで、 Right, and of course, we're gonna get some high-level difficulty quests. Raise it to difficulty on the 12th to see M4 take them on. ドリームデイズ3で初降臨する新霊絶にモンストうまい4人組こと Yeah, business as M4 が usual. 挑みます。そうですね。こちらもおなじみですが、まあいつも M4 の皆さん素晴らしいプレーとまあねいろんな伝説残してくれてますから、今年もねどんな物語が出来上がるのか楽しみでございます。はい、応援しましょう。そしてはい7月13日の日曜日に行われますモンストニュースではモンストの最新情報をいっぱい発表しますので見逃せない情報盛りだくさんでござい Yeah, ます。 that's gonna be a big one for sure. はい、モンストニュースでモンストニュースの話をするというね。はい。まあね、もうちょっと後ですけどね、こちらもお楽しみにと。それぞれね、土曜日のみと日曜日のみコンテンツありますので、 2.5 months away? 2日間とも楽しみにしていただければと思います。はい。はい、どんどん参りましょう。続きましてはこちらです。ドリブ It ル says raise it to on the thumbnail. は
はい、ということで、 Okay. 毎年書き下ろしキャラの限定グッズ販売さ Yeah, れるん we've ですけれ got ども、今年の書き下ろ special しキャラはなん drawings と for L とクオン L でございま and す。 Kuon this あー、 year. いいですね。 Those 可 will 愛 be らしい nice なん for ですか sure. ね、ナビゲー So, ターみたいな if you like ポーズ getting ですかね、ユーザー様をお迎えするようなね。はい。 goods, 紫 you の know, 服がとっても似合ってます You like ね those characters. そうですね、これキービジュアルのね、この3のキービジュアルのカラーですかね。はい、非常にスタイリッシュな衣装となっております。はい、こちら会場内の DD ストアで販売される予定なんでございますけれども、どんなグッズが販売されるかはこれからのお楽しみということで、はいね、まだまだ楽しみは取っておかないといけないですからね。はい、だから詳細は後日ということですね、追加情報のお Yeah, 待 and ち of くだ course, さい。 more details on さあ you 続 know きま the して来場 goods 特 will 典 be の方参り coming ま soon. す。こちらでござい And ます。 here's your reward for actually being able to go. こちらもね、おなじみですね。 These will be used to evolve characters into the alt art. But for those of you who don't actually go, we're just gonna get one on login. So you have to pick, or if you want to keep this Oragon, you have to keep it as a memento for yourself and not upgrade anybody. This year it's gonna be Division, Odo, Doomsday, Okuchi no Makami, and Craft as the characters who will get the alternate art. 今年の書き下ろし星6モンスターは Up to you to decide if you want Division, to swap Odo, or not. Doomsday, But that's a pretty 大木の中に cute picture with クラフトの Bante ござ there. います Right? ね。 The, はい、 the, まあね、豪絶から超絶 the 爆ですとね。 kangaroo, right? The この辺のキャラがライ OG ンナップされておりますけど。 2-star はい master さあ皆さん、これね出た時 because に it had blast. ディビジョン Right? 気になるんじゃないですかね。 Ooh, and we get to look あ at のなぜ Division だか today. とある界隈で大人気ディビジョン。はい。まあこのディビジョン今回特別にラフイラストご覧入れましょう。どうぞ。ということで、 Cute. はい。 It's still a rough draft, but はい that's a pretty あ cute, のオラゴンをね cute 使って version of Division. 素材にしますと、この書き下ろし星6モンスターディビジョンにすることができる The んです other ね。 alt こちらラフイラストなんですけれども、 art will be revealed in the next few days. カットしてますよね。パッとしますね。かわいい。なんかこう休日のというかね、なんか特別なシーンなんでしょうか。 That's pretty cute. はい。まあこんな感じでね、他のオド No, という not ことで bonsai 大きな cutting. クラフトも書き下ろしのイラストをね、一風変わった Trimming もの dogs ございますので、こちら後日公開させていただきます。はい、こちらもお楽しみに。はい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 。ありがとうございます。さあ続きましてはチケットの販売情報に参りたいと思います。こちらです。はい。さあ、今年もありますということで VIP ルームチケットララアリーナ東京ベイの VIP ルームを貸し Oh 切って yeah, 使え they're るチケ bringing ッ back トでございます。 the VIP room, ルームからは VIP そのまま rooms. ステージ鑑賞そこでね、はい見れます Yeah, VIP ルームシートだ was った this り actually worth チ it ケッ for ト所持者 people? のみが使用でき Seems る pretty VIP ラウンジ expensive, もございます、ということで、はい、さらにですねイベント当日朝8時より入場が可能なアーリー入場やミートアップイン VIP ラウンジ参加券、これね中の人とかコスプレイヤーさんとね直接会ってはい。写真が撮れたりするんですけれども、であったりとか DD キッチンや DD ストアの商品をお部屋までお届けします。フード&グッズデリバリーサービス I や guess, yeah, you get food and goods delivered to the room, so you don't have to deal with those lines. Those lines were insane. I went to one of the, お部屋を利用可能な最大人数分のチケットがセットになっての販売 was となっ it ております。 before called 8 Dream 人部屋、 Days? 10人部屋、12人部屋で料金異なります。8人部屋はですね、8席あるお部屋なんですけれども、はい。例えば4人で使いたいよって方でも OK ですが、その場合は金額はね、お部屋の料金、変わらずお部屋の料金ですので、そちらはご了承いただければと思います Those。lines were insane. はい、さあ続きましてのチ And ケッ like ト情報 food こちらでご sold ざい out ます。 so quickly はい、ド too. リームデイズ3 There's like 2 barely デイズチケッ anything トという left ものが今回ご if ざ you います didn't get it right away. はい、ドリームデイズ3ではですね、2ではプラチナムチケットというのがあったんですけど、はいこれに代わりまして 2days チケットというものが登場します。おーこちらはステージに近い 2days シートっていうもののでの観覧ですね You get special ができるのとオリジ You ナルグッ can ズな get どの in 特典がついており earlier, ま I す。 think. この2日分のチケットになっております。はい。ドリーム And デイ you ズ get a 2日間目いっぱい楽しみたいよっていう special 方にはね非常におすすめなチケットなんじゃないか Yeah, な I mean, if you're gonna be there the whole オリジナ time. ルのこれあれですね、グッズっていうのはこのミニショルダーバッグのことですね。おお、ぜひゲットしたいですね。そうですね、この 2day チケット限定デザインということで、スマホねそのまま入れて持ち歩いてこのまま操作できたりとかね、はい、はい小物入れて持ち歩いたりとかいろいろ便利なんじゃないかなと思います。はい、こちらもチェックしてみてください。さあまだまだチケットのお話していきましょ Yeah, and here's all う。 the はい、その pricing 他 for に the もですね、ド tickets リー if ム you デイ want チケ to ット go. や19歳未満の方が対象のアンダー18チケット、おーそしてご家族でもご利用しやすいファミリーチケットもご用意しております。アンダー
18はドリームデイズチケットと席は同じエリアなので中学生や高校生の方などお得に楽しめますよということでございます。はい。Give the younger crowd a little bit of a discount to join in. ミー That's ト good to グリッドウィ see. ズオラゴンの参加券もつきますということで、ぜひご家族でご購入して夏の思い出を作っていただきたいと思います。いいですね。いいですよね。オラゴンと会えるということでね、はい、お子様ね、ずれもいいんじゃないでしょうか。さあ、チケットの詳細はドリームデイズ3公式サイトをぜひチェックしていただきたいと思います。 We're good with さあ、チ this, ケットの right? 話をつらつらしてきましたが、まだまだコンテンツのお話ありますよということで、こちらでございます。 DD はい、 extra DD stage. エクストラステージということですね。ドリームデイズの昼夜祭、こちらドリームデイズの昼夜祭ということで初開催させていただきます。昼夜祭ですか。そうですね。どういうことかと言いますと、このドリームデイズの1日目のプログラムの後に、はい。お楽しみ抽選会だったりとか、モンストにライブ昼夜祭を中心とした30分ほどのステージと出演者によるお見送り会を実施します。 Okay, so you get like a special 僕ら little も多分参加する meet and greet そうですね。 ending. でこち Like らは they'll YouTube ラ say イブの bye to 配信は you ございません。 after 配信はないんですけれ the ど whole も、会場にいらっしゃる方々 event is が done, ご参加 but でき this る is 特別な not going to 昼 be 夜祭となっ streamed てお at り all. ます So ので、 only people who 8月 actually 12日土曜日のチケッ are トを at 持って the いる方で event あれ will ば actually be able to 皆 see さん it, 参加で which き I ますの guess で、 is ぜひ fine. ねこの1日目最後まで楽しみ尽くしていただきたいなと思います。はいはい。 You know, just a reason to get people は to い、とい stay う at こ the と whole で、 event, チケ I ット guess. 販売スケジュール参りましょうか。 Meh. はい、ということでこんな感じになって Yeah, お and り here's ま all し the て、 dates if you're interested in ご覧 buying の通りに it. なっております。まずはモンパス会員の方先行販売、 Yeah, こちら抽選ですね、ござ Monpass います。 subscribers get, of ビッ course, プルーム the チケットは本日4月26 treatment 日土曜 first. 日18時から They're also the only ones that can get the VIP 5月 room 6日の月曜日の tickets, 23時59分までとなっておりま which す。 makes sense. そして2days チケット、ドリームデイズチケットに関しては5月14日水曜日の18時から5月22日 Yeah, の23時59 Yeah, 分までとなっております。なおビ after ップルームチケットに関しては1回目のモンパス会員 Summer 先行 events 販 is a 売で big のみ no の for 抽選の受 me. 付 So. ということですので、ちょっと It 皆 was さ fun んね、 though. こちら I 迷 will ってる admit 時 it 間な was いかもしれ fun. ないですけれども、ちょっとね期間短いんですけども、ぜひお仲間お誘いの上検討してみてください。そして一般先行販売の抽選ですね。こちらは6月2日の月曜日18時から6月12日23時59分木曜日の23時59分までとなっております。対象のチケットは 2days チケット、ファミリーチケット、ドリームデイズチケット、アンダー18チケットでございます。はい。そして最後が一般販売、こちら先着ですね。7月5日土曜日の12時から開始となります。こちら予定枚数に達し次第販売終了でございます。対象 This チケ should be ッ the トは last ドリー part ムデイ for ズチケッ the トです。 for the はい、というこ tickets, とで本 which 日 of この後 course 18時からモンストチ none ケ of ッ us ト will に really て care ビッ about. プルームチケットの抽選販売がですね、モンパス先行会員と、会員の先行ということでスタートしますので、はい、こちらを皆さんチェックしてみてください。はい、早速ですね。早速始まります。はいはい、ということで皆さん夏の Oh 思い出 yeah, 作 it's っていきま actually しょうという starting ことで、ドリームデイ today ズ3の情報でご for ざ the いました。 Monpass users. はい、ありがとうございます。いいですね、ドリームデイズ3。いやー、楽しみですね。楽しみですか。今年も暑い夏がやってきますね。いっぱいね、2もね、この前出番ありましたから、今年もいっぱい出るんじゃないですか、リルキーさんも。楽しみです。はい。運動会もいっぱい出た方がいいんじゃないですか。玉転がしありましたから。鍛えておきます、今から。そうですね、運動しておきましょう。 There's definitely some さ weird あ lag 続きまし going て on の on ニュ my ースは side. キャンペーン情報です。こちらです。 All right, more campaign details. はい、ピザポテトモンストエンジョイピザポキャンペーン開催です。 If you have not had pizza potato さあ本日 chips この in, モンスト from ニュースを Japan, 見ている方々に先行公開ピザポテト I かけるモ love ンス them トエン a ジョイ lot. ピザポキャンペーンが They're really good. 5月1日より開始となっております。あー、イラストがたく Ooh, さん are we gonna get a pizza できてもいいですね potato? そうですね。オラゴンいや、これ全部書き下ろしですね。おー。はい。これなんかそれぞれのこうピザポテトを楽しんでるっていう姿といいますかね。あ、確かにキリンジとかお箸で食べてたいやりとか。上品ですね。本当だ。 Yeah, look at いや Edu 僕はやっ there ぱりもう in ラザ the, ニー the が楽しいですね。 main and center. この名だたる限定キャラの中でやっぱりピザといえばラザニーということさで、すがです。はい、目の付けどころが違いますねやっぱりね。はい、みんなで楽しそうですね。ギルティはちょっと器用すぎませんかこれは。あれ、本当だ。ギルティはしかもめっちゃ抱えてますね。やっぱ体が大きいんでね重ねて。るしね。はい I could seem guilty そう having ですね、 4 食いしん坊 bags なんです at から once. ギルティは。はい、ということで気になるコラボレーションの中身ちょっとだけお見せします。こちらです。 Okay, okay. はい、全12種のコラボレーション限定パッケージが発売されますということで、先ほどね12 different 書き下ろしがデザイン packagings. されたパッケージがこんな感じで並ぶわけですね。可愛らしいですね。そうですね。一部はスーパーとかで並んだり、あとはコンビニ限定のパッケージもあったりするということで、はい。
So the ones in gold on the right 5月1 is 日からかな、ちょっとね、 specific 前後すると to 思いますけど、お convenience 店によって stores. は見かけたらぜひ皆さん手に取ってチェックしていただきたいと思います。 Instead of what you can は get い、まあ at 気 like に a なるこの発売時期と supermarket. かかな、気になる発売時期やキャンペーンの内容については後日お知らせさせていただきますのでお楽しみに。 Details on the はい、 dates ということで later. ピザポテトでし So た。 I guess we're not gonna figure that out today. ピザポテト食べます？じゃじゃん。あるじゃん。そうそうそう、そうだそう食べだ。ますよ。そしてあります。ここに手元にありますよ。はい、こちらパンドラちゃんがとても可愛くいらっしゃいます。リアルで見るともっと可愛い。とっても可愛い絶望くんが食べてたりしてね。こちらは L ですね。あ、加えてる。 Actually, should still have a bag that I got from Japan to snack on later. お顔が。ありがとうありがとう。可愛いありがとうね。可愛いありがとう。可愛いありがとう。ありがとう。すいません。可愛い泥棒失礼しました。はい。L ですね。はい。これね。皆さんね、もし見かけたら手に取っていただきたいと思います。はい、食べましょう。はい、ありがとうございます。さあ、どんどんニュース参りましょうか。 Alright. 続きましては、皆さんお待ちかね、重心化情報でございます。さあ、本日は全部で3体ご紹介してまいりたいと思います。Three さあ皆さん characters 心の today. 準備よろしいでしょうか。はい、配信をご覧の皆さんもよろしいでしょうか。それではまずは1体目参りたいと思います。こちらをご覧ください。 Start with our first one. Here we go. 死に損ないがこれで終わりだ。待て。 Oh. 何者だ。武術をAh. 悪用するな。 Smash? Yeah. おじいちゃん、私もっと強くなりたい。闇の奥義を受け継ぐ気になったか。修行は厳しいぞ。私にだってできるもん。そうか。ならば聞こう。お前が武術を極めんとするは何故か。それは武術は誰かを傷つけるためのものじゃない。守ると決めた。これが私の覇王権奥義暗黒闘技力。はい、ということでまず1体目はスマッシュ重心化回でございます。可愛いしかっこいい。いや、めちゃめちゃ力強いこの奥義のシーンですけどね。はい、まずは1体目スマッシュです。さあ、早速気になるステータス見ていきましょう。こちらでございます。 Alright, we've got super anti-wind, anti-speed down panel, laser stop, anti-block, burst killer. Next skill, you've got super anti-warp and status effect recovery. Requirements there 2 or more non-mazoku or 2 or more non-speed. Strike shot, speed power up, and after done moving, will turn into accelerator mode. And the bump combos, wall, reflect bomb, and Bakuzetsu Pierce Lock on Shockwave 6. So I guess this is the first time we're getting that in the Bakuzetsu flavor. 超絶貫通ロックオン衝撃波6は新友情コンボの爆絶貫通ロックオン衝撃波6に評価されているということで、なんと爆絶は超絶と比較して威力が4倍ということですね。はい、最大火力出すにはね、ちょっとね敵に密着したりとか工夫が必要なんですけれども、こちらも非常に強力な友情コンボになったんじゃないかなと思います。楽しみです。はい、ストライクショットは重心荷重と同様のスピードとパワーがアップ、そして停止後に一定期間アクセラレーター状態になるというものを所持しております。こちら1段階目が12ターンから8ターンに短くなりまして、結果2段階目もね20ターンから16ターンになっているので、総じて重心荷重よりも使いやすくなったんじゃないかなと思います。はい、ということでファーストキラーでの火力がアップしまして、さらに強化され油圧もできるようになった友情コンボセットやアクセラレーター状態になって味方をサポートをねより短くできるようになるなどですね、全体的に使いやすくなったんじゃないかと。さらにこの追加された減速油がねギミックとしてはまだまだ実装されて間もないので、所持キャラクターもまだまだ少ないということで、ギミック対応においても今後の活躍非常に楽しみなんじゃないかなと。はい、そういったスマッシュ重心化回でございました。はい、まずは1体目ということでね。はい、スマッシュだったんですね。ありがとうございます。ちょっとねあれですね、後ろの方でご飯をね食べて休憩してる方とかはね、すいません、こんな感じで僕が振ったらちょっと大きい音流れるので、はい、ちょっとね心の準備をお願いします。はい。さあ、ということでまずは1体目ということで、Speed down panels and あと2体いますから。
はい。 with wind, じゃあ so どんどん行きましょうか。 a little bit light on the 第二行きましょう。こちらをご覧ください。 anti-ability, どう so ぞ。 kind of a bummer there. All right, let's see who the second one is going to be. Ah, ここからじゃ届かないな。今何かしたのか？お願い、力を貸して。任せろね。ありがとう。よーし、行くよー。天下ごめんの悪しき成敗。一気に決めるよ、豆ちゃん。 is that little dude always there? I don't remember. 十文字ライバー重心化会です。かわいい。さあ2体目は十文字ライバーでございました。 Jumonji Raiba. この後ろにいるモメンちゃん、めっちゃ可愛いですね。これシリーズの時に出てた降臨キャラクターですね、多分ね。あ、そうなんですね。まあ、ちょっとね、モメンちゃんが仲間になってみたいな設定のシーンでございますけども、はい、相棒も可愛らしい十文字ライバーでございます。はい。さあ気になるステータス見ていきましょう。 All right, super anti-warp, Hi, anti-magic circle, anti-speed down wall strike shot, turn reducer, no gauge for her. On the connect skill, you got super anti-damage wall and yo Genyo killer M. Requirements there is one or more non-samurai types or one or more non-bounce types. So just need a pierce type in your team. Not that bad. Strike shot for a set amount of turns, reveal weak points, and increase weak point effectiveness. Bump combo chose that you snipe bullet with super shiny pillar. I always like shiny 非常に pillar. 高い友情コンボ威力魅力的なんじゃないかなと思います。楽しみですね。さあそしてストライクショットなんですけども、一定期間触れた敵の弱点を全て出現させ弱点倍率をアップさせるというものでございます。これはね、重心火事は触れた敵の弱点を全て出現させるというものだったんですが、そちらの効果に加えまして弱点倍率アップの効果が追加されたということですね。はい、非常に強力でございます。これオリジナルキャラだとエンベズラーとかと近しいものになるんですけど、エンベズラー自強化あるんですよね。でライバー自強化の効果はないんですが、代わりにといってはなんですが弱点の出現と倍率アップの効果の継続ターンが少しだけね長めになっておりますので、はい、使い勝手もいいんじゃないかなと思います。はい。効果が追加されているので SS 単数は重心化よりもちょっと長くなってるんですけれども、SS 単短縮持ってますから、はい、そこまで気にせずね、見た目より早く打つことができるんじゃないかなと思います。はい、ということですね、砲撃型×効果力の友情コンボであったり、ストライクショットのサポート効果により味方全体の火力の底上げということで、このあたりがより強力になりました。十文字ライバーの重心化回でございました。はい、ありがとうございます。いや、イラストもね、非常に可愛らしくて、本当にとっても素敵です。ちょっとね、ストライクショットもパワーアップしましたから、ぜひ使ってみたいなと思います。はい。さあ、いよいよ3体目に回りたいなと思うんですけれども、 Alright, number 3. 3体目に行く前にですね、はい。ちょっとですね、3体目のこの最後の重心化情報のキャラクターですね、はい。非常に威厳のある方だということですね。ちょっと会場の皆さんはですね、頭が高いということで、ちょっとぜひこのはということですね、ぜひやっていただきたいと。さあこう図をね、いきますよ。さあ手を上げて、さあ神戸を下げていきましょう。はい、下げて、はい、上げて、はい、下げて、いいですね。もう一度上げて、 Good は at い、 following 下げて、 instructions. ありがとうございます。さあそろそろ満足してるんじゃないでしょうか。行きましょう。ご覧ください、こちら。許さない。あの子を返せ。おい、聞こえたか？なんだ、どここれ？
任は果たされた。Is that really the? ローマよ、諸国よ、神戸を垂れよ。王たるわらわがめでてやろうぞ。Okay. Oh yeah, I guess I should say it's a Shinjushinka. 最後の重心化クレオパトラ新重心化です。この方だったのですね。すいませんね、皆さん茶番にお付き合いいただいてありがとうございます。すいません、満足したんでしょうか。まあ非常にね、威厳のある方でございます。はい、神々しいですね。美しいですね。はい。さあイラストもさることながら、もう後ろの方々も先ほどの皆さんと多分同じことしようとしてますよ。I don't think I have her on my は knee. い、まあそれぐらいね、威厳のある方ということでクレオパトラ新重心化です。さあ見ていきましょう。絶世のエジプト女王クレオ Yeah, パ I トラ have 新 3 copies 重心 of 化 her で on ござ my います。 alt though. さあ新重心化気になりますね。気になるステータスのを見ていきましょう。こちらです。 Ooh, super anti-gravity barrier, anti-magic circle, regen M, super laser stop. さあまずはアビリティからいきましょう。 And then ア on ン the チワープが追加されまして gauge, we've これ got で重力バリアワープ魔法陣減速壁の最大4つのギミックに anti-warp, 対応可能となってお anti-speed ります。 down wall, そしてリジェネ recovery がリジェネ M L. に強化、回復 M が回復 L に強化されまして And let's see, HP shot 回復によるサポート能 skill 力は大幅にアップしております。 Turns all いいで hit すね。 enemies 回復力めちゃめちゃ into 回復しますからね。 poisoned はい。さあ for a そして set ちょ amount っ of とショート turns, スキル and then と assist 気にな skill, ると思うので後回し 25% bonus attack to any poisoned enemies. So that synergizes really nice. Strike shot, power up, and we'll do a white blast on the first. Oh. And we'll do a big white blast on all hit enemies after done moving. Bomb combo, we've got the super 8-way laser EL, which is the first of that flavor, as well as a Bakuzetsu blast. Shot skill and assist skill is very interesting. この毒状態にした敵の HP によってダメージの入り方が違う毒となっています。はい。まあこのね特殊な毒で少しずつですがじわじわと HP を削っていくことができる。まあ非常にね安定的にダメージを削れるそんなに強力なショットスキルとなっています。さらにアシストスキルなんですけど毒状態の敵への攻撃力が She basically gives the entire team 毒 poison. 状態の敵に対して対象キャラですね。これ新重心回帰のキャラクター全体の攻撃力を 25% 引き上げる Is と。 that an S? 非常に強力な効果対象となっているんですけども、これ 25% ってアシストスキル多分トップクラスですね。この Yeah, that's really strong for an assist 非常に強 skill. 力ですと。まあ重心化の時自分がドッキラー持ってたのでそれはなくなっちゃってるんですけども、まあショットスキル毒に自分が確実にできるので、まあ味方の火力サポート性能っていうのが非常に大きく上がったというところですね。すごい楽しみです。はい、ということでまあ回復によるこのサポ Yeah, ー it ト的 sucks. な No 立ち回り clear もできます Petra on my し knee though, but 敵の I HP を guess シ you ョット really スキル only の need 毒でも one, じわ so じわとね確実に安定的に削れてさらにそれによって味方は 1.25 倍ですね。 yeah. この攻撃力で Recovery L, 攻撃 Regen していくと。 M, Super Laser Stop. Lots of healing opportunities for Cleopatra here. 4 antis, and basically Poison and Poison Slayer Bestow. いやちょっとねショットスキルとかアシストスキルこの組み合わせ楽しみですよね。はい。 Yes, it will be interesting to see what kind of things you can do with さあクレオ Cleopatra. パトラはですね絵違いですね。はい、違うバージョンの絵が Ooh, Cleopatra does have an alternate version as well. The Christmas version of her. はい、絶世のクリスマス女王ということでクリスマスバージョンですね。わあこちらも素敵ですね。そうですね、ちょっとこう可 Hey, 愛らしさ Dr. もあったり Epic, とか welcome. より妖艶な感じもあったりとかね。はい、なんですかね、こうお金のカクテルの中に入ってるというかすごいリね。ッチな感じで。すごいですよ。はい。まあこちらもね非常に美しいイラストとなっております。こちらもお持ちの方はぜひ重心化試してみてください。さあでは3体の解禁日いきましょうか。はい、こちらです。 Cleopatra first tomorrow. Basically, actually in a few hours, right? 8 hours from now. 続いて明日のお昼4月27日 So 日曜日 midnight のお昼の12時 Cleopatra, スマッシュ重 noon 心化会 smash, そしてその次 and の then 月曜日28日月曜 we 日の got お昼 noon の on the 12時に 28th 十文字ライブ for 重心化 Jumonji 会と Live. いうことでトントントンと Interesting that they 重心化 skipped していきますの midnight で at the はいぜひお持ち 28th. の Let's 方は see if 試してみ anything てくだ sneaks さ in. いということで以上重心化情報でした。 But that's all for the Shin はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。とこれはただ照明が暗くなっただけですか？
これはただ Is this- 僕らが暗くされてるだけですかもしかして Is this actual just lighting trouble? ちょっとね Oh. Alright, I guess maybe the collab? I have to prepare to mute the stream. Just in case. Hmm? Oh, is this Conan? It's Conan! また会えたな、おめえら。 Yay! Okay, I need to turn off the music. I love Conan. Conan's one of the few ones that I actually know. Maybe I can just turn down the sound really. Hey, it's Conan! Detective Conan is next. Yeah, I'm just gonna push the volume down low. I have definitely been tagged for, you know, these BGMs, so hopefully you can bear with me here. I am excited to get Conan for sure. This is one that I won't mind pulling for a little bit more. I did get Conan on my main, which is good. I feel like I actually got a decent amount of the characters from the last time too, so. And yeah, unsurprising, it would start May 1st at midnight, basically as soon as the current collab ends. We are going to start Conan right away. Ooh, okay, we get Conan and Kaito Kid together. That's a nice combo. Alright, let's take a look at his stats here. We got Super Anti-Warp, Super Minesweeper M, Anti-Block, Anti-Speed Down Panel, Barrier, and Power Aura. Strike Shot here is Speed Power Up and delays all hit enemies. And then Kaito Kid will split into 6 and move across the screen. Bump Combo, we got the 3-way follow-up Pierce Shot as well as the Chozetsu Pierce. Homing 18. Yeah, they are together. So, yeah, I mean, that seems pretty awesome. Alright, let's see a Strike Shot in action. Alright. Nice. Looks good. Yeah, Cleo has always been that way, so, you know, just gotta keep with the theme, so. Character number 2. Wow! Wow! Kuro Shinichi and Moriran? That is nice. That's a nice combo there. Ooh.
This is nice. Super anti-gravity barrier, anti-warp, minesweeper L, super laser stop M, gauge. You've got anti-speed down wall and attack charge for the strike shot. Speed power up. You heal all status effects, including chicken magic circle state. And after done moving, heal all HP and delay all enemies. All enemies? Yeah, I think all enemies. High plasma as well as Chozetsu Pierce weak point lock on shockwave 5. Ah, man. This is almost just I really want to have just because of the the characters itself. That's really nice. Maybe. I mean, just lore-wise, this is so good. Yeah, this should be good. Alright, who's next? Who's left? Wow! Dang, this one's nice too. Actually didn't catch her name though. Super anti-damage while Minesweeper and weak point killer, bump combo boost, anti-block on the gauge, as well as super anti-transport wall, as well as robot, was it Kobutsu? Killer M. Strike shot, we've got speed power up, and then reveal all weak points for a set amount of turns, and then special attack to the first hit enemy with a bike. Bump combo, you've got super high cross stinger, as well as strike shot, turn reducer, expanding bomb. That's always nice. Let's see. Alright, let's see the strike shot in action there. Ooh, that's a nice one to show it off on. Nice. Okay, cool, cool. Alright, I am going to collapse all the abilities for our Jushin Cuz. We'll just get that later. Oh yeah, we're definitely gonna get buffs for the first collab too, yeah. Wow! Yeah, you got the professor too. Nice. Ah, this is gonna be a good collab. Like I said, I don't get excited for much, but Detective Conan is one of the few things that I actually followed for a decent amount of time. I didn't follow completely, but yeah. It's always a concerning thing though. Like it seems like when you have a collab that you care about,
the gacha isn't in your favor that much. So またいっぱいいろんなキャラが。コラボガチャで充電ガチャを引くと EX をま yeah, I can still hear the BGM, which makes me a little concerned. いずれか一緒にゲットできちゃいます。いやみんなどんなセリフなのか気気にになりまなりますすね。何喋ってくれるんだろう。はいということでぜひゲットしてみてください。 All right. こちらです。 And of course, make sure you take advantage of the paid packs on the web store. You do get a little bit more orbs for your buck or your yen than you would in app. So, コラボスターターパックのキャラクター ooh, who's gonna be the starter pack? いきますよこちら Wow, Conan and Haibara? あらららら。またね。 Dang, コナン灰原愛 that's a nice pair. こちらのお二人での登場となります Nice, nice. またイラストがキラキラしておりねますね。えもう世界が輝いてますねそれでは気になるステータスの方も見ていきましょう、こちらです。反射ゲージバランス型 Super Minesweeper L, Anti-Magic Circle, Regen M, Super Laser Stop on the main, on the gauge, Anti-Block and Anti-Transport Wall. Strike Shot Speed Power Up and will power up based on the number of enemies hit and release a Bound Charge. Bump Combo, Super Chase Sphere, and Choza to Defense Down Blast. チェイススフィアはかなり貴重でとても強力に攻撃していけます。副優勝の超絶防御ダウンブラストは敵の防御力ダウンができるサポート力の高いものです。ストライクショットは触れた敵の数に応じてパワーがアップしバウンドチャージを放つというものです。たくさんの敵に触れていくことで Releasing a Bound Charge as part of the Strike Shot is interesting. 味方の SS ターン短縮もできちゃうものとなっていすごいます。ストライクショットですね。ね、どんな感じなのかね、ぜひ使ってみたとか見ていただければと思います。楽しみです。はい、味方の SS ターン短縮できる SS をはじめサポートに優れたステータス Not bad, not bad. ね。ははい、ということでこちらでございます。名探偵コナン第2弾コラボスターターパック登場です。探偵と科学者江戸川コナン灰原愛はコラボスターターパックでのみ入手可能となっております。モンストウェブショップでもコラボスターターパック購入できますので、ぜひご利用ください。 Yep. So if you want it from the web store, you should do it. Get more bang out of your buck. 金曜日11時59分までとなって Well, actually, I don't know if the pack will give you any bonuses compared to in-app. 降臨キャラクターを見ていきましょう。こちら黒ずくの組織第 Ooh, okay. We got our enemies here. Right, nice. 姿がとてもかっこいいですね。かっこいい。はい続いて見ていきましょう。どんどん行きましょう。黒 Bourbon, Belmotto. カーボンベルモット。こういう組み合わせ Nice, nice. また来てくれるということで。はい変装を解いたところでね、こちらもかっこいいですね。いいですね。続いてこちら領域外の妹と女子高生探 Oh, 偵 I'm not actually too familiar with these. なんとこちらのお二人も登場してくれちゃいます。ああいいですね。はい Must be a part of the newer sets 続いてこちら of series. 霊場と執事大岡もみじイオリ無我五段好きの使い手沖田宗師沖田宗師なんと OK 面々も登場いたします。いや本当にねコナンは魅力的なというかバラエティーだからいろんなキャラいますから。本当です Calm down, calm down. We're still talking about the newer band. こちらでございます。コラボクエストが登場。出現期間は5月1日木 Alright, 曜 we already got what gin and vodka last time. Who else did we get as an enemy? 運極やラックマックス目指していきましょう。でもですね、はいプレイしてみていただければ Can't と思います remember. さあ Oh, was Kaito Kid was the 第2弾 right? コラ The ボ Chokyu-kyoku last time, right? こちらもございます。じゃじゃん There we go. 謎を解き明かすもの江戸 Buffs for our old Volume 1 characters. 第1弾の重心が回ということですね。 Man, Conan was such so amazing with his strike shot, right? いいですね。いやーさっそうとかけてますよ。はいそれではステータス見ていきましょう。はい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 こちらです。貫通 Super anti-damage wall, super minesweeper L, anti-magic circle with super anti-warp, right position killer on the gauge, connect skill, fire killer, protection, long shield mode, which requires 2 or more non-Ajin demi-hume types, or team luck 100 plus, strike shot speed power up, and for a set amount of turns, reveal all weak points, defense down, and for a set amount of turns,
gives friendly units regen and bubbly mode. Bomb combo, quick soccer ball, right? The quick, the quick soccer ball. That one's nice. And then Bakuzetsu Pierce spread shot EL3. Now that soccer ball, right, is just the energy shot, right? But it's actually a soccer ball. It also had a admittedly slightly annoying yeah sound effect every time too, right? So but yeah, I wonder he's still gonna get that, the massive you know, he himself, right, was not speeding down as part of his strike shot, which, it was insane to use him against, pierce blockers, right? Because he would still basically retain his entire speed because it just didn't affect him. Very interesting. Next up, Amuro. I don't think I got him. Yeah. No, I did get him. Yeah. I did get him. Which means I must have comped him because I'm pretty sure I got Akai too. Alright, so Amuro here. Super anti-gravity barrier, super anti-damage wall. Kikai Kobutsu Killer M, right? Machine and the Kobutsu type. Bomb combo, anti-block with status effect inner strength. Connect skill is super anti-speed down wall with super laser stop. Requirements are 2 or more non-speed types or team lock is 100 or more. Strike shot, speed power up, and for a set amount of turns invincible, and then we'll also go through walls and fires a gun at all hit enemies after done moving. Yeah. Let's see that strike shot in action. Bump combo, we got super round spark good, as well as fellow trident bomb, triangle bomb. So yeah, his old strike shot was a bunch of additional nulls and then delaying, plus reducing friendly unit strike shot in half. So yeah, this is completely changed. Okay. Yeah, I guess we'll have to wait for the video to see it in action. Yeah, I have 2 copies of Akai actually. Silver Bullet. Alright, super anti-gravity barrier, super minesweeper EL, null element resist on the gauge, super anti-speed down wall, and vital killer M. Connect skill, we've got anti-magic circle and laser stop, which is activated with 2 or more non-demi-human classes in your party or team luck is 100 or more. Strike shot speed power up, and after done moving, kicks the first hit enemy. And bomb combo, we got marking missile and Chozetsu snipe bullet. Yeah, it's definitely kick this time. So let's see what Minesweeper EL turns into super, which is great. Magic circle to the connect skill, laser stop also to the connect skill. Super speed down stays on the gauge as well as the vital killer M, which means he gets additionally super anti-gravity barrier and null element resist. So strike shot we'll have to see. It's not a shooting styled strike shot, which was before. Yeah, he's doing a kick now, so we'll have to see how big of a difference that is.
しみですね。 Okay. ということで、重心高い解禁日はこちらです。 Yeah, and of course, these characters will be released as soon as the collab begins at midnight, May 2025. So look forward to using them. And of course, you can opt to focus on these characters if you didn't get the first time around. They will have a separate gacha, and because this is just a standard collab volume 2, you can get either new or old in whichever gacha you decide to pick, but you will get a rate up for that particular set of characters if you choose that one. So up to you to decide. Obviously, since I have a comp set of these on the first volume, I'll just be focusing on the second. So looks cool. And of course, if you missed out the last time, you can get the previous paid pack as well this time around. Up to you to get it in store or in the web shop as well. Up to you for that. Now, usually they're not really that important to get a multiple copy of, so I'm not sure if you just missed out the first time, but if you want a second one, you can. Previous quests will also be available in the library. So, and of course, even if you cleared max luck them, do them one more time. Clearing them will get you an orb each in the library. So that's 5 additional orbs you can get for the old quests. But yeah, Bourbon, Benamoto, and yeah, Kenti and Korun. Right, they had that combo. Alright, so I think we had this last time too. So basically, you're gonna every time you clear a quest, you're gonna be getting inventions. Each chest will give you a gauge point for your invention, and once you hit 15, you'll get an item out of that. So again, the scale is based on the number of chests you have on the quest. So that's cool to see. And yeah, the downside here is we are only going to get one Monster Strike day, right? Only the 10th. So that's a bit of a bummer. And here are your items. You've got the what was it? The Tranquilizer Watch. You can delay all enemies on the screen by 1 turn. You got the skateboard on the top right, which will allow all your monsters to have strike shots ready to go at the start of the game. You got the kicking shoes, which will give everybody on your team a plus 20% to their attack stat, as well as their bomb combo stat. And then bottom right is the glasses, which will increase your EXP by 50x there. And these are going to be usable in any event quests or anything in the library as well. Ooh, okay, and we've got, I think these are going to be our mission. I didn't hear if it was mission rewards or if it was login rewards. Let's see. Yeah, okay, they're mission. Oh no, these are tied to your inventions. So the number of times you make these inventions, you will not only get said invention, but 12 copies of these of this character. You also get 2 Tokudamas along the way, and if you can get 10 inventions, you get a connect skill. Very, very lucrative. Make sure you pick that up. These will be in your missions. I guess in the missions tab, so we won't have a special separate screen for this. It'll just be, you know, standard missions for you to pick up these rewards, which it's all right. Maybe, I don't know if there was a limit for the inventions per day. I didn't see that in particular. Login bonuses, day 1 and 3 you'll get a Tokudama. Interesting, day 1 we get a Tokudama. And then we get a good job stamp featuring Conan on day 2. Interesting. I don't think we've ever got... Have we gotten a Tokudama on day 1 before? That's interesting.
日木曜日3時59分までです。続いてこちら。対象のコラボキャラクターは And of course, either the paid pack monsters or the monsters that you get from the inventions will be considered max luck for the duration of the collab. So that's always a nice bonus for you. And of course, there's some campaigns on Twitter. So if you want to try and get some goodies and you have a friend that you can ship them to in Japan, then give it a try. I think there's the left one. There's a form that you can get in game, and the second one is through X Twitter, right? And 10,000 yen. That's a lot of orbs. そして2つ目のキャンペーンは、モンストキャンペーン公式 X にて投稿されるキャンペーン投稿に登録されている SS ショット集の感想をしてハッシュタグをつけて引用ポストで、選べるペイに応募できるキャンペーンとなっております。Yeah, こちらは即時抽選となっております。Oh yeah, you have to post your favorite strike shot scene and then put the specified hashtag in your post while reposting. Still not gonna get over not calling it retweeting. Yeah, still a few more days, so enjoy 2.5 before we switch over to Conan. Alright, so just reviewing in-game events. If you haven't seen the last news, we have the special pack available where you are guaranteed one limited monster from either Cho Jushinsai or Geki Jushinsai. Do note that the Geki Jushinsai one is a web store limited pack if you want it. It is 10 6-star monsters, which does mean it's going to be more expensive. It's 9,800 yen to get, so make sure you pick that up if you can survive the wallet hit there. Alright, let's see if there's any more Monparu campaign events here. Alright, of course we have the 100 orbs that are active. Make sure you use that by the 30th or you will lose them. And then we have a special pack as well, which you can buy a second time on the web store if you wish. That's until the 12th of May. And also until the 12th of May is the Monparu invite campaign, where you will get a max luck Toroi Mirai there on the left, as well as getting, what was it, guaranteed Toku L Berry ticket. That also will be until the 12th. So just try to find a friend, or even a friend who's lapsed playing. If they haven't played in the last 99 days, was it? Then they'll be considered a comeback player, and then with that you can get additional rewards. Not as much as a new player, but it still, I believe, counts for this campaign. So do try to take advantage of that. I got my mom's phone and did that for her to take advantage of it. So that was not too difficult to do for me, at least. Okay, we got a new gacha. Everyday gacha chance, get limited chance up. Limited chance up gacha. And oh yeah, so it's just basically, yeah, you do a gacha every day, and then at the end it will actually be 100%. I don't know if this is, I think, yeah, you can do this a max of 10 times, but hold on.
Uh-huh. Okay, no, it's free. Okay, so every day you'll do one free pull, and then it just, the chances of getting a limited monster increases 10% each day. It's up to you to decide if you want to take said monster or not. But if you go to day 10, it is guaranteed to be a limited monster. Yes, it is free. I thought it might have been the other one where it was like 25, 50, 75, 100 for each pull, but so you are only getting one monster out of this, but every day you're just pulling with a slightly higher chance of it being a limited each day. It's up to you to decide, are you ready to bail out, keep the character that you pulled, or do you want to keep gachaing or not? Oh, wait, hold on. No, sorry. It's not a pick and choose. You just pull 10 times and then you pick one out of the 10 that you liked. So, yeah. So you're just actually getting 10 pulls out of this. And then at the end, I think, right? 排出された10体のうち好きなキャラ. Okay, I'm just gonna have to wait for the post on the website, but I think the way I'm interpreting it is you get 10 free pulls. You get to, on the 10th day, you decide which of those 10 you want to keep, and you keep one. I believe that's what it says. Yeah, so I mean that's a nice one, and of course, since it's a 10% increase each day, you should got a decent chance to get a limited monster out of it. It's a decent amount of people going both days. Wow. There is no news tomorrow, so if something pops up tomorrow, sure, I will post something on X or Twitter. Definitely on the Discord channel as well. All right, and we are done for the day. That is it for news. As usual, I will try to summarize this as quickly as possible for you guys. Take a look on Twitter, ENG Monst, for that, and the Discord channel to get the latest. Since it's not too late, I will probably do a review video tonight as well. So look forward to that in a few hours as I get that all summarized for you. So, again, for me, I'm actually excited for Conan. Conan's like one of the few things I'm actually somewhat familiar with, and so I probably will try to comp it within reason. But otherwise, let's see how it goes. So thank you all for joining me today. These are always fun to do with you guys, and if you haven't done so already, do hit the like button. And give it a, well, I'm sure most of you are subscribed. I don't see why else you would be here unless you've already subscribed to me. Thank you, Bing Chilling, as well as Alexi. Always good to see you guys. And do not auto start. I don't even, oh god, why do I have a political thing on my stream? Anyways, yeah, check out the summary in a few. So that's it for me today. Thanks all. Until next time, bye bye.